Спорт сонуннарыттан бу күннерге мага улустагы капсагай күрәгә болла. Өстөгүлен ытыллар турнир капсагайдан тустуга улус 16 төгүлләк чемпиона республика хазда төгүлләк призера спорт мастера Лаврентий Александров сырдыкатыгар терелинне. Команданан бастыңы быһарыга хабар капсыгы кеннеттен амман элеге бастата. Лия Станиславская сюжетыгар. Народ хайсватын үтөләк үләһетә Лаврентий Игнатьевич Александров түрден 2 сылыстата төрәбі дөйдетон амматын туғар үтөй собастақты күреләбіті. Агрономи діләк болан районы тұғы хайсватын сайынларыға әлбәқ үләні иппіта. Лаврентий Игнатьевич бастың спортсмен қапсағайжыт арас тағымнақ күрақтарға кыттара тәрiyere дағаны. Бұда жүттен арақсерділі бағалығынан өлән нәлекке олағы спорт сайдетер күшке өлеләспекке. Лаврентий Игнатьевич сырдыкатыгар хапсагайга турнир быйыл хүстүгүлүн амман ихилегер ытылынна. Кини улахан кыга София Лаврентьевна агатын истиң херактылларынан маннык ахтан санаана аста. Айылгаттын күстах кехете. Мен кырардак биттен билебин кини даже аты көтөгөн тахарарады. Спорт бетерәне баган ихилеген улактаага Гавриил Прокопьев Алтон Юссагар сылжар. Спорт волейбол ханьер көрүңнән сибүлән жарыктанар. Хапсагайда күрәгар кыттаны местеләһәр. Келолого тутатыбын онотан барте жаңа шуй дробия тагна. Эдеричат күрәккә ме көктәхтик кытынна. Бу күрәккә бастыкы төгөбен кыттым күрәктән нәҗә тәрәһеннәгә бит. Нәлеккә шуй бада комунлар кадәндер бит. Командадан күрәккә манелеген багыстыра бастан кубагынан мәтәлләренә наградланнылар. Лия Станиславская, Михаил Мшанов, Саха телевидениете, Амма.